Mwiyinga riza turatekanya kugira ihiganwa ku minsi 2, aho niho tuzomenyera abanonotsi tuzojana hanze. Inkino dusigaye zo hanze muri uyu mwaka ni urukino, ni inkino zitatu. Hariho uruzoba mu kw'icumi uhuza ibihugu 10 n'ibindi byashatse kwifatanya na twebwe, bizobera mu Buganda, aho umushikiranganji yatwemereye yuko leta izofata mu mugongo mu gushobora kutwemera ko tuzotwara abanonotsi bashika 12. Azoba ari ubwa mbere dutwaye abana benshi mu higanwa ryo hanze. Aho rero tuziga n'imidari ko iryo higanwa ryoryo riri ku rwego rw'iwacu, 12 ni bake kuko benshi batwara bashika 40, mugabo n'abarenga bivana n'uburyo. Twebwe rero twemerewe 12, si bito, ni ibyo gushima cane. Mbere turafise n'iri higanwa ritunganywa, rizotunganywa kw'isi, rimwe bita Jeux Olympiques y'ugwaruka. Twebwe rero abarongoye Comité National Olympique baratubariye yuko hari abana babiri b'umukobwa bazotwara. Umukobwa yitwa Eliora, ubu akaba aba mu gisagara ca Kinshasa kubera abavyeyi biwe ariho baba, ariho bakora. Hanyuma n'umunonotsi wo ngaha banganya imyaka, bafite imyaka 16. Uyu wewe uca agenda Nairobi mu higanwa ry'akarere, y'iryo bise nka Jeux Olympiques y'akarere. Harimo rero umunonotsi azokiri muto azogenda kogayo. Hanyuma rero mu mpera y'umwaka tugire ihiganwa ry'isi yose. Twaratumiwe mu Bushinwa, aho dushobora gutwara abanonotsi bane twaronse uburyo bukwiye. Turonse bukeyi tuzotwara babiri, kuko babiri bobo ubushikiranganje bambaye ishirahamwe ryo kw'isi ribarihira byose. Nk'iri higanwa ryo mu karere rihuza ibihugu 11 byo mu karere, guhera hariya muri nord za Ethiopia, Eritrea, gushika ngaha mu Burundi na Tanzania, ibihugu 11, aho turaziga imidari itari mike. Mbere naraye nshoboye kumvisha umunonotsi wacu ari mu Bufaransa ko azoza kudufasha urwo rugamba, kuko yaramenyereye kugenda amahiganwa yo kw'isi. Ubu namusabye ko yoza no muri mahiganwa y'akarere akadufasha kugira turonke amamedali menshi. Yaremeye. Nibaza ko tuzomurihira, tuzorondera itike tukamutuma ko tugahurira mu Buganda. Turateganya yuko mu kw'icumi nyene hariho ivyigwa by'abanonotsi by'abamenyereza, bimwe biga ku rwego rugira kabiri bazokorera ngaha. Abarujamwo rero n'abasanzwe bararonse impapuro impamyabushobozi zo ku rwego rwa mbere. Nongera nkamenyesha yuko ubu dufise ivyigwa bibera kuri Zoom, uti umuntu atiriwe ava ngaha, kandi bimwe bimwe bitanga amadiplômes n'amacertificats. Ibyo rero nibyo ndahamagariye ugwaruka ushaka kumenyereza, ushaka kwiga kumenyereza, ko ibyo bikorwa byo kuri internet babyitabira. Badusaba ko babikora cyane. Ibindi badusaba ni uko tuza turabaja mu mahugurwa. Aho rero bakaca basaba ko n'abavyeyi bajayo guhugurwa, ihugurwa riraba iby'indero nziza, ibyo kubaha abanonotsi, kubaha ikibanza gikwiye. Ibyo vyigwa bakabitangira ubuntu kuri internet.